Joshua bungsom lele Jordan tumlam gam hom na yaiti isi ahi Israel swanten kanan gam ala kwa siampu Eliezer nan tapa Joshua le Israel swante nam in kwan lu penten ago lu ading wa anahomu nam kwate le nam kim khatte a tuam dia topan mosi zanga thu anapiak bang in ai san in go lu ading u ago lu u piak a hi mosi in nam ni le nam kim khatte Jordan gala ago lo dingu ana peta hi levi chi tebel ana alakwa gotan apeke hi Joseph swante hi namni ahiwa manase le Ephraim levi chi te huai gama tantuam apeke u a omna dingu khopi te le adai kim wa gan tat na ding mun le inu le alo u bol na ding lo piak lo nga ding lo ngal piak a hi ke u hi topan mo si thu apiak bangin Israel swanten a hi wa gam a ho mu hi Kaleb kianga Hebron piak a hi Judah swante Gilgala Joshua kianga avaho wa Kenis mi zephune tapa Kaleb in akianga Kades Barnea muna Pathian mi pa mo si kianga atopan kalung tangle na ta na tung tang thu anagen anagen na thei hi topa sikha mo si in Kades Barnea mun apan gam va en khidia hon sol lai in kumsom li a upa kana hita a kalung sim a om bang tak akyang kat katun non hi yamale ka unaw ka kyanga paisam ten mi pil lungtang azul suak sakwa kenbel topa ka Pathian kazul hi kazui hi mosi in huaini in topa ka Pathian na zui giziak in na khe in ana siksa gam ta angton in nangle na swante golwa a hinge ngei ding chi in akichiam hi hu chi in nga in topan mosi kyanga huaite huai thu te again nung Israel gamdai wak vai sung un topan again sabang in kumsom le nga tak ahon dam sak lai hi nga in tu in kumsom giat lenga ka hita uchipi in lengmo si in ahon sol na lam bang in ka hat laya nidang laya kido ding le na sep silbol dia na thang huai disam silbol na dia thagui kani ma bang in tu in leng kani lai hi huai ziakin hiai tang topan huai ni a again sa pen hon pia in anakte a omwa a khopi te u athupia kulbang suwa ka hi u chi huai ni in naza topan a hon ompi dia amaute kadel khethei ding topan anagen sabangin achi hi Joshua in vai home so in avolzol a zefune tapa Kaleb golo ading in Hebron khwa apeta hi hoijakin Hebron khwa tuni tanin Kenis mi zefune tapa Kaleb golo ahong hita hi topa Israel te Pathian azui iziakin Hebron khomin Hebron khomin amin ama in Kiryat arba ahi le anakte laka mithupi pen ahi huai khit in gam ahong galmuang ta hi